Byliny o długim okresie kwitnienia wnoszą mnóstwo koloru do ogrodu i przyciągają pożyteczne owady zapylające. Kwiatów wieloletnich lubiących słońce jest mnóstwo, a zatem jest w czym wybierać. Okres kwitnienia w większości bylin, które za chwilę wymienię, trwa kilka tygodni, ale niektóre z nich kwitną nawet przez kilka miesięcy. Oto najciekawsze byliny, długo kwitnące, polecane na słoneczne stanowiska. Phlox, czyli płomyk wiechowaty. Phlox wiechowaty jest byliną występującą w wielu ciekawych odmianach. Różowe, fioletowe i białe kwiaty phloxa mogą zdobić ogród od lipca aż do pierwszych przymrozków. Roślina ma wzniesiony pokrój i tworzy gęste kępy dorastające do 140 cm wysokości. Nieduże kwiaty o 5 płatkach są zebrane na szczytach pędów w duże, kuliste kwiatostany. Wspaniale pachnące miododajne kwiaty phloxa przyciągają do ogrodu zapylacze i inne owady pożyteczne. Niskie odmiany phloxa można uprawiać w donicach, a wysokie na słonecznych rabatach. Ta polecana na słońce bylina poradzi sobie także w półcieniu, w miejscu z dobrą cyrkulacją powietrza. Gleba dla phloxa powinna być dość wilgotna i przepuszczalna. Goździk kropkowany. Uroczy goździk kropkowany występuje naturalnie w Polsce na suchych łąkach i obrzeżach lasów. Pokładające się łodygi goździka tworzą gęstą darń. Na wierzchołkach widlasto rozgałęzionych wzniesionych łodyg pojawiają się w czerwcu luźne wierzchotki kwiatostanów. Drobne kwiaty mają ząbkowane płatki i pięknie pachną. Goździk kropkowany, gęsto obsypany kwiatami aż do jesieni, polecany jest na słoneczne stanowiska. Nie jest wymagający, poradzi sobie na każdym podłożu, byleby nie było ono podmokłe. Jest także wystarczająco mrozoodporny, by zimować na terenie całego kraju. Jeżówka purpurowa. Jeżówka purpurowa, należąca do rodziny astrowatych, pochodzi z Ameryki Północnej i doskonale sprawdza się w naszym klimacie. Koszyczkowate, duże kwiatostany jeżówki utrzymują się przez całe lato. Różowe i purpurowe kwiaty przyciągają owady zapylające. Jeżówka preferuje pełne słońce i przepuszczalną glebę. Jest także odporna na suszę. Jej okazałe kępy podkreślają klimat ogrodów wiejskich i naturalistycznych. Kłosowiec ogrodowy. Kłosowiec ogrodowy to wyjątkowo długo kwitnąca bylina dobra na słoneczne stanowiska. Roślina ma wzniesiony pokrój i jasnozielone, jajowate liście. Wysoki pęd kwiatostanowy jest zwieńczony gęstym kłosem. Miododajne, niewielkie kwiaty rozwijają się stopniowo. Kłosowiec ogrodowy preferuje zaciszne, ciepłe miejsca i żyzną, przepuszczalną glebę. Roślina jest wrażliwa na przymrozki, dlatego warto ją zabezpieczać przed mrozem korą, kompostem lub agrowłókniną. Kwitnie od lata do jesieni, a jej ścięte kwiaty długo zachowują świeżość. Doskonale wygląda w ogrodach angielskich i naturalistycznych. Kocimiętka groniasta. Kocimiętka groniasta jest atrakcyjną byliną o kępiastym pokroju i szarozielonych, powcinanych liściach. Fioletowe kwiaty kocimiętki tworzą niby okółki, są zebrane w kłosy i zdobią roślinę od czerwca aż do sierpnia. Ta długo kwitnąca, miododajna roślina intensywnie pachnie, zwłaszcza gdy jest uprawiana w pełnym słońcu. Kocimiętka groniasta nie jest specjalnie wymagająca. Urośnie na przeciętnej ziemi zarówno w słońcu, jak i w półcieniu. Dobrze znosi suszę i mróz. Ma szerokie zastosowanie. Dobrze prezentuje się w ogrodach naturalistycznych i skalnych, na rabatach oraz w pojemnikach. Kołotocznik wierzbolistny. Kołotocznik wierzbolistny to długo kwitnąca bylina, której złocisto-żółte koszyczki kwiatostanowe utrzymują się od czerwca aż do września. Roślina ma wzniesiony pokrój i dorasta do 60 cm wysokości. Kołotocznik wierzbolistny jest byliną dobrze rosnącą na słonecznych stanowiskach o przeciętnej, wapiennej glebie. Wytrzymuje suszę, mrozy i jest odporny na choroby oraz szkodniki. Sprawdzi się w ogrodzie naturalistycznym, na rabatach oraz jako kwiat cięty. Liatra kłosowa. Liatra kłosowa naturalnie występuje w Ameryce Północnej, a w ogrodach jest uprawiana już od 1732 roku. Jest to długo kwitnąca, efektowna bylina polecana na słoneczne stanowiska. Ma wzniesione pędy, gęsto porośnięte przez równowąskie, ciemnozielone liście. Na szczytach pędów rozwijają się latem drobne, miododajne kwiaty zebrane w gęste kłosy. Liatra preferuje żyzną i umiarkowaną wilgotną glebę, chociaż poradzi sobie na każdej, o ile nie będzie zbyt mokra. Roślinę należy chronić przed gryzoniami, które chętnie zjadają jej bulwiaste korzenie.
Ścięte kwiatostany liatry odznaczają się dużą trwałością. Nachyłek okółkowy. Żółte koszyczki kwiatostanowe kwitnącego nachyłka okółkowego zdobią rabaty ogrodowe przez całe lato. Niewysokie rośliny tworzą gęste kępy, dobrze prezentujące się w ogrodach wiejskich, naturalistycznych, na rabatach oraz w pojemnikach. Nachyłek długo kwitnie, a najlepiej rośnie w pełnym słońcu oraz przepuszczalnej glebie. Szybko rozrasta się przy pomocy cienkich, lecz mocno rozgałęzionych kłączy. Nachyłek nie należy do bylin długowiecznych, dlatego wskazane jest odmładzanie roślin co 3 lata. Rozchodnik karpacki. Rozchodnik karpacki to bylina na słońce o wyjątkowo obfitym kwitnieniu. Roślina ma zwarty, gęsty pokrój, a jej wzniesione pędy porastają zielone, jajowate, ząbkowane liście. Liście u odmian mogą mieć także kolor czerwony lub bordowy. Drobne, miododajne kwiaty rozchodnika są zebrane w duże, płaskie baldachy. Różowe lub purpurowe kwiaty tej długo kwitnącej byliny utrzymują się aż do września. Rozchodnik karpacki ma niewielkie wymagania glebowe. Rośnie na glebach słabych, suchych i kamienistych. W naszych warunkach jest całkowicie mrozoodporny. Rudbeckia błyskotliwa. Rudbeckia błyskotliwa to popularna roślina o dużych kwiatostanach w kolorze żółtym i pomarańczowym. Jej koszyczki kwiatowe utrzymują się od lipca aż do października. Duże kępy rudbeki dorastają do 90 cm wysokości i doskonale pasują do ogrodów w stylu wiejskim. Ta popularna, lubiąca słońce bylina preferuje ciepłe stanowiska i dość żyzną oraz umiarkowanie wilgotną glebę. Trytoma groniasta. Trytoma groniasta jest oryginalną, pończową byliną polecaną na słońce. Latem z pomiędzy rozety trawiastych liści wyrasta sztywny pęd kwiatostanowy. Pęd jest zwieńczony długim, groniastym kwiatostanem złożonym z niewielkich, rurkowatych kwiatów. Ta ciepłolubna bylina wymaga zaciesznego stanowiska i żyznej, lekko wilgotnej gleby. Na zimę należy trytomę zabezpieczyć słomą, korą lub agrowłókniną. Zawciąg nadmorski. Zawciąg nadmorski tworzy gęste poduszki obsypujące się już w maju drobnymi różowymi kwiatami. Ta idealna na słoneczne stanowiska bylina kwitnie bardzo długo, aż do października. Zawciąg ma niewielkie wymagania. Dobrze rośnie nawet w niezbyt żyznej, piaszczystej glebie. Regularnie przycinana roślina ma gęsty, zwarty pokrój i obficie kwitnie. Ze względu na niewielkie wymagania, zawciąg jest polecany do obsadzania skalniaków, murków oraz na rabaty. Złocień wielki. Złocień wielki to niewymagająca i długo kwitnąca bylina z rodziny astrowatych. Rośliny tworzą obfite kępy dorastające do 120 cm wysokości. Na wzniesionych, słabo rozgałęzionych pędach pojawiają się w czerwcu duże, białe koszyczki kwiatostanowe. Złocień wielki najlepiej rośnie na glebach żyznych, przepuszczalnych i umiarkowanie wilgotnych.